Karibu sana, karibu. Let's go. Karibu sana Churchill. Twende. Hapa kunaitwa Nyeri. Twende. Atekae. Owa. Wapi mkelele ya Ticha Wanjiko? Ticha Wanjiko. Hey. Let's go. Hey. Haya, tukaribishe kwa wimbo mzuri brother, alafu ndio watu wageni wetu wakuje. Nataka nyitoge ni wega. Nyeri tafadhali weka mikono juu ya Karwembo. Somebody say oh. Sema oh. Sema oh. Sema oh. Mr. DJ twende kazi, let's go, nipe mikono juu. Twende kazi. Weka juu hivi, juu, katikati, chini, alafu 1 2 3. Atiaje? Juu, katikati, chini, alafu 1 2 3. Atiaje? Haya, twende Karwembo hivi. Hey. Saidia Karwembo wewe na Churchill. One more time. Ruka juu hivi. Haya, jaribu hivi. Sema. Shika. Asante sana. Wapi makofi ya Karwembo wewe? Nyeria. Gen Z, Churchill, Karwembo, Karwembo, Thank you so much. Karibu sana. Karwembo Mokorino, our guest of honor. Karibu sana. Babake Karwembo in industry, Bwana Churchill Dan Mboki, karibu sana.
na wasanii wote ambao wamefika. Twa munyito gani jothe tukamucokeria ngatho ni guka kunyitira Karwimbo Mukurino. Na tunasema ni asante kwa vile mmeweza kujileta katika kikao hiki. Ona sponsor aria othe manyitira igongona ritwambua asante sana. Hatuna buksa wala tasiji tukisema ya kwamba Maulana wabariki. Twina botho buthanite. Thank you so much. No rikana terere. Yes. Haya Karwimbo ari aranjire. Ni haya karatina handu hetagwo Double Place. Double Place. Double Place. Yes. Double Place naji haya karatina asa ni sponsor amwe aitu. Wow. Na Jeff kuria ni eguka haha nigetha atutari uhoro wa sponsors aitu. Yes. Lakini Double Place ni one of us. Yes. Na nio maratigira Karwimbo omete pa. Ginya hwaire no ho ari ikareta mundu Mukurino. Na kizangiro mutho tuna aige muno aria maumagaritie mundu gwitu Karwimbo Mukurino. Dunani kogethingithia giguku. What do you mean? Yes. Giguku gethingithia. All right. Let's go. Wapi kelele ya Regina Aganewe? Agatiwe. Wapi kelele ya Regina Aganewe? Na atakuja hapo akiwa na Sir James baadaye. Let's go DJ. Hello. Nyeri hoye. Karwimbo hoye. Wangapi wanapenda reggae? Siwaoni watu wa reggae. Weka mkono hivi. Bas. Ngoja. Ndoka ndio wagiteo gya Karwimbo Mukurino ni murata na ni njamba itu thiini wa Kenya uga ye
Wakeri athondeki athimo endia spares aria njorua megwitwo Dama Mobile Spares ni marugamirire karwimbo na turutaga wira thini wa kambuni iyo. We are here to celebrate this great man. Ekaguo koguo erose muriganitie ni ukuyumia DJ Jakuria na kuagilia ocio muthindikanie ocio naceko ngoro ni miendo miuya ate twina wa gutoria ni uria umaga na thĩinĩ tiga mweterera weka mũkono moja juu twende zako totoragia nĩkũyomia awa mwana basi Ngai ate ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtũngoro na ihenya totoragia nĩkũyomia awa mwĩrĩ kwenda ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtũngoro na ihenya aũrĩcuke ũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na Maria cia kawaida eratuo nĩ ndungata magathiĩ koro gũtheka makerana na makomera igũrũ totoragia nĩ kwĩyomia awa mwana basi Ngai ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtũngoro na ihenya tuturaga maundu maingi ndirareka nikurimanira ndirorabata kuria uraikuruka no Ngai ni mwega nyacenjagia oina ithuothe keunekengera na no giguthira karwombo wambere gikindi Regina wewe hapa na ufikarire kama dhafu nawe dola mire kumwendete na nguo para wa moroweire utonga wa muheire kunyitanira nake tuge Ngai na goko arora kore anyumete ona Ngai mutheri arora akinyete ona Ngai mutheri ona kore angirani no Ngai mutheri Ngai maisha makwa ona Ngai mutheri andalaita malalo naku nakujokerera no Ngai ndalialeka magashera veraine ateke moloi bala mwega no aketerola atikendelefa wena iwole monene narora kore anyumete ona Ngai mutheri ndarari akinyete ona Ngai ona kore andirani no Ngai mutheri